Croeso I Gelli Gyffwrdd, parc Antur, teulu arloesol, sydd yn eco-cyfeillgar. Cymerwch daith gyffroes ar y Ddraig Werdd, y reid cyntaf yn y byd i'r redeg ar egni dynol. Y dechrau Mae Gelli Gyffwrdd wedi rhoi pwyslais mawr ar gadw lefela egni yn isel, ond parhau I gadw hwyl fawr i'r holl deulu. Cadwch eich breichiau a'ch coesa I mewn, a paratowch am reid anhygoel I lawr y sleid hir gwyrdd, yr hira yng Nghymru yn 70 metr I gyd. Dychmygwch eich bod yng nghanol y jungle yn Affrica ac yn mynd ar daith I ddyfnderoedd y goedwig. Tybad welwch chi'r anifeiliad pren wedi ei cuddio wrth ochr y dŵr, wrth I chi ddilyn yr afon ar ei thrywydd gyda help llaw yr haffa. A'i chi ydy Robin Hood nesa, rhowch gynnig ar saethu y bwa hir traddodiadol. Sgidiau ffwr, cerddwch yn Troednoeth dros y gwahanol dirwedd, cerig man, coed, glaswellt a dŵr. Eisteddwch yn ôl a mwynhewch cellwar chwaraeus Ricardo a Jim y môr-ladron, wrth iddyn nhw eich diddanu chi mewn theatr goedwig agored, ac efallai y gofynna nhw am eich help. Edrychwch pa mor uchel allwch chi neidio ar y neidiwr. Mae o fel clustog anferthol, y cyntaf un yng Nghymru. Bydd y plant wrth I bodda yn y cerbyda gofod yma, wrth iddyn nhw deithio o amgylch y parc lwnar. Delfrydol i'r plant bach gan mwynhau y wefr o Eryr tractor yn annibynnol. Mae 2 faes chwarae Antur hefyd yn y parc. Wedi ei crefftio o goed cynaladwy, mae'r tyra ar dop y coed yn gymysg bendigedig o wahanol lefydd cerdded, tiwbia a dringfeydd, I gyd ar lefela gwahanol. Mae'n sialans i'r teulu cyfan. Gweithgaredd perffaith i'r plant bach, lle can nhw grwydro drwy'r tynelu, mentro lawr y sleid, neu taclo y pontydd rhaffa, fersiwn llai o'r tyra coed uchel. Bydd y rai bach hefyd wrth I bodda'n hywod y maes Chwarae, lle allan nhw adeiladu castelli tywod I hunan. Peidiwch ag anghofio am y cwningod, mi ddo nhw atoch yn enwedig os oes gennych chi lysia i'w bwydo. Mae yna gymaint mwy na da ni di allu ddangos I chi yn y Gelli Gyffwrdd yng nghanol Eryri, ac mae'n ddiwrnod bendigedig i'r teulu ôl. Gnewch yn siŵr felly eich bod yn dychwelyd dro ar ôl tro I ddarganfod beth sydd yn newydd yn y parc.